Tere hommikust, aitäh kutsumast ja räägiks tõesti nii-öelda sellisel küsimusel, et ingliskeelne kõrgharidus rahvusülikoolis. Miks me seda teeme ja kellele seda teeme? Viimasel aastal on seda küsimust mulle esitatud väga sageli, nii ülikooli seest kui ülikooli väljast, vaated, kui palju ja mis mahus ja kuidas me peaksime seda tegema, on üsna erinevad. Et ma natuke siis nii-öelda puudutaks seda teemat, räägiks ka üliõpilaste rändest, meie üliõpilaste rändest välja ja miks see kasulik on. Ja ma lõpetaks hoopis ühe teemaga, mis räägib sellest, et üks kõige praktilisemaid asju, mida me üliõpilaste rändest saame, on keeleoskus ja see on ka see, kust nii-öelda... mis areneb ka siis, kui meie üliõpilased õpivad siin koos välisüliõpilastega või välisõppejõudude käe all, et räägiks keeleoskuse või võõrkeeleoskuse kasulikusest Eesti tööturul ja teeks seda siis rahvusvahelise täiskasvanute oskuste uuringu piiaki andmetel, et sel teemal peaks täna olema Sirbis ka üks artikkel, et kui keegi tahab sellest kunagi täpsemalt lugeda. Aga ma tsiteerin siin Tartu Ülikooli tänast arengukava, mis veel aasta aega kehtib ja eks selles uues arengukavas saab olema midagi väga sarnast, et ülikoolil on nii-öelda täpsemaid eesmärke loomulikult rohkem, aga väga selgelt on nii-öelda see põhiküsimus, mille üle taas ja taas arutatakse, on see, et kuidas pakkuda nii-öelda või kuidas tagada eesti keelse eestikeelset suuda niimoodi tõlkida ise oma slaide inglise keelest eesti keelt, et kuidas tagada eesti keele ja kultuuri arengut Eestis ja teisest küljest, kuidas olla rahvusvaheline tippülikool. Et esimese hooga kõlab, et need kaks on täiesti vastandliku eesmärki, teisest küljest me oleme ise ülikoolis leidunud, et siin ei ole tegelikult midagi vastandliku, et selleks, et eesti keel ja kultuur oleks maailma tipptasemel, et meie töötajad, keda me siis Eesti majandusele nii-öelda koolitame, et need oleksid maailma tipptasemel, ei ole võimalik seda teha mingil muul tasemel kui rahvusvahelisest nii-öelda konkurentsivõimes. Aga need kaks sellist esimese hooga võib-olla vastandliku eesmärki ülikoolis on, et tipptasemel teadus, mis oleks maailmas konkurentsivõimeline ja teisest küljest eesti keele ja kultuuri areng. Miks me inglisekeelset õpet teeme? Siin juba räägite sellest, kui palju on Eestis välisüliõpilasi. Natukene alla kolmandiku neist välisüliõpilastest õpib Tartu Ülikoolis, et meie välisüliõpilaste arv läheneb 1500. Tartu Ülikooli suurust arvestades ei ole neid rohkem kui keskmiselt. Eestis on 11%. Ei ole kindlasti on nii palju kui näiteks muusikateatriakadeemias, kus on täna vist 26% välisüliõpilasi. Et see 11% meile tundub, et ei ole veel liiga palju. Et võiks olla veel natuke rohkem, aga väga kiired kasvu me siin ette ei näe, et kui viimase viie aasta jooksul tõesti välisüliõpilaste osakaal on väga-väga kiiresti kasvanud, siis sellist tuleviku väga kiired kasvu me ette ei näe. Aga kui rääkida põhjustest, et miks me teeme inglisekeelset õpet, siis neid põhjusi on erinevaid, aga võib-olla kolm suurt gruppi, et esimene ja peamine põhjus ja ma tõesti meenutan neid arutelusid, mis oli 20 aastat tagasi, kui me üritasime esimest inglisekeelset õppekava avada, siis see peamine põhjus oli ikkagi see, et meil on vaja rahvusvahelist õppikeskkonda oma kodus siin. Et meie üliõpilased, need kõik, kes ei ole mobiilsed ja enamus üliõpilasi ei oma õpingute käigus ei ole mobiilsed, et nad saaksid õppida nii-öelda rahvusvahelises õppikeskkonnas. See oli see peamine põhjus ja selle nimel on tegelikult investeeritud inglisekeelse õppe tegemis tõesti viimasel 10 aastal väga tugevasti. Teine põhjus on see, et meil on unikaalset teadmist, mida maailmaga jagada. Ma ei tea, mõned näited, kus tõesti see, et vähe on võib-olla ülikoole, kes suudavad mingisuguses valdkonnas olla nii maailma tipptasemel või pakkuda unikaalset teadmist. Ma ei tea, on valdkondi, kus on kindlasti palju teisi ülikoole ka, nagu ma ei tea, biotehnika, mis on üks avatav õppekava, mida me selle aastal avame, aga näiteks semiootika, kus tõesti üle maailma tullakse Tartusse, sellepärast, et on teada, et siin on tugev semiootika kool. Ja siin on ka kindlasti õppekavasid, mida me teeme selleks, et pakkuda oma lähinaabritele teadmist, mida just meil on jagada üleminek ühiskonna kohta või Euroopa Liidu ja Venema suhete kohta.
et mida kindlasti on veel maailmas ülikoole, kes suudavad seda õpetada, aga meie mõjume arvatavasti väga usutavalt selles valdkonnas. Ja siin on kesti suur küsimus see, et kes selle peaks kinni maksma, et kas Ukraina ja Gruusia tudengid suudavad seda kinni maksta, kas me peaksime seda maksma nii-öelda kinni selle nii-öelda Eesti tudengite arvelt või siin võiks olla nii-öelda arengu abina pakkuda seda välisministeeriumi toel. Siis on ühisõppekavad, mis on olnud Euroopa Liidu suur eesmärk ja kus me oleme aktiivselt tegevad et, ja seal on selge, et see õppe enamasti ju toimub inglise keeles. Et selline kvaliteedi ja avatuse eesmärk on üks peamine eesmärk. Teine küsimus, mis on lähi viimastel aastatel eriti teravalt üles tulnud ja millest ka Katri rääkis, on Eesti tööturu vajadus. Ja siin on väga selgelt enne kõike IT-ga seotud õppekavad ja kui keskmiselt jääb Eestisse tööle 20% välis üliõpilastest lõpetanutest, siis IT-õppekavadel on see protsent kuni 80, et erinevatel õppekavadel seal 50, 60, 80% jääb Eestisse tööle. Ja need on väga oodatud Eesti tööturul. Ja kolmas on sellised praktilised vajadused ja on õppekavasid, kus meil on olnud dilemma, kas me paneme selle õppekava kinni või me teeme selle õppekava inglise keelseks sellepärast, et kui meil tuleb kolm Eesti tudengit filosoofia magistri õppesse aastas, siis on küsimus see, et seda kolme me on väga keeruline nii-öelda õppegruppina õpetada. Meil oleks vaja näiteks 10 üliõpilast ja siis on see valik selles, et kas panna õppekava kinni või teha ta inglise keelseks. Ja meil on, ütleme niimoodi, 3-4 sellist õppekava Tartu Ülikoolis. Teine teema on see, et meil on osadel erialadel ja enne kõike siin taas IT-d esile tõstes, et meil ei jätku eestikeelseid doktorikraadiga tippteadlastest õppejõude. Ja nii see on. Et täna on eraturg, esiteks on see valdkond väga uus, väga kiiresti arenev ja eraturg tõmbab ära väga häid tegijaid, olgu siis kas Eestis või välismaal. Ja viimane põhjus, mis on tõesti suhteliselt väike põhjus Tartu Ülikoolis, ma ütleksin, et on üksikud õppekavad, kus on see peamine põhjus, on see, mida et me teeme nii-öelda rahateenimise eesmärgil, et on selgelt turunõudlus. Ma ei tea, kas me sellega rikkaks saame, rikkaks ma arvan, et ei saa, aga me suudame võib-olla pakkuda nendele samadele õppejõududele, kes nii-öelda eesti keeles õpetavad, pakkuda rohkem oma erialast tööd. Need on need põhjused. Pilt on jah siis selline, kui me vaatame nii-öelda riiklike eesmärke või siis ülikooli eesmärke aastaks 2020, siis ja 2018 seisu või 2017-18 õppeaasta seisu, siis riiklikult oli eesmärk, et meil oleks 10% välisüliõpilasi, täna on 11 riigis tervikuna. Tartu Ülikooli eesmärk oli, et meil oleks 12, natuke üle 12% välisüliõpilasi, meil on täna 11%, et natukene on veel nii-öelda oma 2020 eesmärgist puudu. Kui me vaatame inglisekeelsete õppekavade eesmärki, siis seda riiklikul tasemel ei ole paika pandud, aga me ülikoolis võtsime sihiks, et teise taseme õppekavadest võiks olla 25% inglise keeles, täna on esimese ja teise taseme õppekavadest, et täna on siis iga viies. Et ka siin me nii-öelda oma ülikooli seatud eesmärgist oleme veel puudu. Siin viimases tulbas on natuke lihtsalt näidatud, et kui erinev see on erinevate valdkondade vahel, et selgelt humanitaarias, meditsiinis on neid õppekavasid vähem, sotsiaalias ja eriti loodusteadustes rohkem. Ja samamoodi ka välisüliõpilaste hulk on siis loodustäppisteadustes ehk enne kõike siis IT-valdkonnas suurem. Kui vaadata, kuidas see on arenenud viimase 10 aasta jooksul, siis tegelikult esimese taseme õppes, see on nüüd nagu riiklik seis, on see, et tegelikult meil esimese taseme õppes, ehk siis bakalaurse ja rakenduskõrghariduse õppes ei ole jäänud vähemaks eesti keeles õppijaid või eestikeelsete õppekavade õppijaid. Et see on umbes 90%, nii nagu ta ka 10 aastat tagasi oli. Ja siin on muutus enne kõike selles, et ära on kadunud venekeelsed õppekavad. Need on asendunud osad inglisekeelset õppekavadega, aga eesti keeles õpitakse sama palju. Väga suur muutus on toimunud magistriõppes, kus siis 10 aastat tagasi sisuliselt oli 100% või 97% õppes toimust eesti keeles ja täna on see siis umbes 3/4, mis on eesti keeles. Et see on siis selline riiklik pilt. Kui Tartu Ülikooli juurde tagasi tulla, siis on väga selgelt näha, kuidas vastuvõtus on välistudengite osakaal kasvanud, et täna meil siis vastuvõtust on 13% välistudengid ja nii nagu siin keegi ka juba ette ütle, Katri vist ütles enne, et suur osa neist on magistri- ja doktoriõppe tudengid. Ja seal on väga selgelt nii-öelda üleilmne konkurents parimate tudengite peale. Et kui bakalaurse õppes on väga palju tudengeid, liigub maailmas ringi ja on valmis oma õpingute eest tasuma, siis magistri- ja doktoriõppes tegelikult toimub selline nii-öelda heade peade peale jaht.
See küsimus, mida minult sageli küsitakse, et kas see toimub kuidagi eestikeelse õppe ja eestikeelsete üliõpilaste arvelt, siis mina julgen kinnitada, et vähemasti Tartu ülikoolis ei ole see nii olnud, et magistriõppes me oleme oma vastuvõttu lihtsalt kasvatanud. Meil tuleb sama palju Tartu ülikooli bakalaurse või rakenduskõrghariduse lõpetanud, kui seda oli 5 aastat tagasi. Vastuvõtt kasvab nende tudengite arvelt, kes tulevad teistest Eesti ülikoolidest või kes tulevad välismaalt. Ja et inglise keelne õppe välistudengitel ei ole kuidagi nii-öelda, ei asenda seda mis me Eesti tudengitele pakume. Siin on üks tabel, mida ma ei eelda, et te kuidagi loete täpselt, aga lihtsalt infoks, et välis- või inglisekeelne õppe on osadel õppekavadel ja siin on peamiselt 2 sorti õppekavasid, et umbes 3. Õppekavadel on tegelikult päris suur hulk tudengitest, kes õpivad, Eesti tudengid, kes õpivad inglisekeelsel õppekaval. Ehk siis need rohelised õppekavad seal üleval, peamiselt IT-õppekavad ja paar sellist õppekava, kus on hästi loogiline, et võib-olla õpitaksegi koos rahvusvahelises seltskonnas ja inglisekeelsete tudengitega. Need on Euroopa keeled ja kultuurid ja rahvusvahelised suhted ja regiooni uuringud, mis on oma olemuselt sellised õppekavad, kus nii-öelda inglisekeeles õppimine on loogiline. Ja eriti Euroopa keeled ja kultuurid, kus tegelikult vahet ei ole, mis keeles me seda õppekava nii-öelda ametliku keelena ütleme, inimesed ikka õppivad seal prantsuse, saksa ja hispaania keeles tegelikult. Et lihtsalt see näide, et inglisekeelne õppe ei ole ainult välistudengile, vaid tegelikult teatud kohtades just see sama IT, millest ma enne rääkisin, kus meil on Eesti õppejõudude puudus ja osad õppekavad, kus on loogiline õppida inglisekeeles, on ka Eesti tudengitele suunatud. Minnes teise teema juurde, siis mobiilsus, millest on hästi palju Eestis nii-öelda meedias vähem räägitud, aga vaadates nii-öelda haridusvaldkonda on palju räägitud, et me ei suuda oma üliõpilaste mobiilsust kasvatada. Meie üliõpilased ei taha minna välismaale, sellepärast, et nad töötavad, sellepärast, et see rahastus, mida neile pakutakse välismaale minekuks, on väike. Ja kolmas probleem on see, et meie õppekorraldus ei soosi välismaale minekut. Eriti nii-öelda 3+2 õppes on keeruline leida seda auku, sest et juba õpingud hakkavad venima. Kui vaadata, mis juhtunud on, siis tegelikult Eesti üliõpilaste või vähemasti Tartu ülikooli üliõpilaste nii-öelda mobiilsus on kasvanud ja eriti kui vaadata 10 aastat tagust pilti, siis on see tõesti kasvanud niimoodi, et täna lõpetanutest iga 10. On õppinud välismaal, 10 aastat tagasi oli see 2%. Me tegelikult näeme arengut ja päris pikalt juba on see, mis ütleme, kui 20 aastat tagasi oli meil see pilt, et Eesti üliõpilased läksid rohkem välismaale kui siia tuldi, siis viimastel aastatel on selgelt nii-öelda huvi tulla siia on suurem kui Eestist välja minna. Et see balansi otsimine, et me püüame nii-öelda saata omasid rohkem välja, et see balans oleks parem. Ja ma räägiks lõpetuseks siis, mis sellest mobiilsusest kasu on. Mobiilsuse kasulikkuse nimekirja võib on väga, väga pikk. Samas kui me 10 aastat tagasi tööandjatelt küsisime, et mida te kõrghariduse lõpetanutes hindate, siis mobiilsuse kogemus, see, et töötaja, kes tuleb tööle, oleks olnud väliskogemusega, see oli nimekirjas kõige viimane asi, mida hinnati, et kõike muud hinnati rohkem. Täna ma eeldan, arvestades rahvusvahelist majandust ja selle kasvu, et see väliskogemuse hindamine on ka tööandjate hulgas kasvanud. Aga millest ma rääkida tahtsin, oli üks hästi konkreetne asi, mida välisõpingute käigus saadakse ja mida tudengid ka ise esile toovad ühe esimese põhjusena on keeleoskuse parandamine. Ja ma räägiks siis PIAC-i uuringu näitel, kus andmed on küll natukene vanad, aga ma arvan, et siin väga suurt muutust vahepeal ka toimunud ei ole. Ja me siis PIAC-i uuringus muulgas, kõikide muude asjade hulgas, mida seal küsiti, küsisime ka inimeste võõrkeelte oskust. Ja näitan siis, kes siis saavad kasu, kui küsimus sellele, et kes saavad kasu võõrkeelte oskusest. Ja kui tausta vaadata, siis erinevad uuringud ütlevad, et peamiselt 3 gruppi, kes saavad kasu, on juhid, on uurijad või teadlased ja rohkem kui kohalikest elanikest saavad immigrandid võõrkeelte oskusest kasu. Et seda näitavad erinevad uuringud. Et siin on üks saksa uuring, mis ütleb, et inglise keele oskusest saavad nii-öelda kohalikud elanikud kasu selline umbes 12% kõrgema palgaga, aga välistöötajad saavad nii-öelda 2 korda kõrgema kasu sellest inglise keele oskusest.
Ja enne kõike on inglise keele oskusest või võõrkeelte oskusest kasu siis, kui see kombineerub teatud teiste oskustega, nagu kultuuride vahelise suhtlemise oskus või juhtimise oskus või turundusoskused. Kui vaadata Eesti andmeid, siis meil oli väga huvitav pilt sellest, et me saime võrrelda seda, et mis on see kasu nii-öelda Eesti tööturul, maksuameti andmete järgi, ja teisest küljest, mis on kasu, mida me nimetasime rahvusvaheliseks tööturuks, mis Eesti puhul tähendab muidugi enne kõike Eesti ja Soome tööturgu, et reaalselt inimesed töötavad nii palju Soomes, et see toob selgelt erineva pildi esile. Ja kui rääkida inglise keele oskusest, siis siin on see oskuste tase jagatud kolmeks, et nii-öelda tase 1 ehk ei oska üldse või oska väga-väga kehvasti, tase 2 on selline keskmine oskus ja tase 3 on, kas saab hästi hakkama või valdab vabalt. Siis Eesti tööturul, mis on siis maksuameti andmete, maksuameti palgaandmed, tuleb välja, et keskelt läbi on umbes selline 75 eurot teenivad inimesed rohkem inglise keele oskus keskmise taseme oskuse eest ja umbes 150 eurot hea oskuse eest. Ja seda siis, kui kõik teised tingimused, kõik teised tunnused on arvesse võetud, mis tööturul palka mõjutavad. Kui vaadata rahvusvahelist tööturgu, ehk siis Eesti ja Soome tööturgu, siis on selge, et esiteks rohkem määrab väga hea tasemel inglise keele oskus, ehk siis on väga selge, et nii-öelda kui vaadata neid usalduspiire seal vahel, siis kolmanda taseme oskus annab nii-öelda suurema hüppe, Eestis on see hüppe väiksem. Ja mis tuleb mängu, on selgelt ka soome keele oskus. Et need inimesed, kes näevad enda potentsiaali ka Soomes töötamisel, on selgelt tuleb välja, et soome keel isegi määrab rohkem kui inglise keel. Kui vaadata erinevate valdkondade lõikes, siis sisuliselt võib öelda, et 2/3 valdkondades on inglise keele oskusest kasu. On valdkondi, kus ei ole sellest kasu. Näiteks huvitavalt tuleb välja, et haridusvaldkonnas nii-öelda statistiliselt keskmisena ei tule välja võõrkeelte oskuse kasu. Kõige rohkem on nii nagu mujalgi uuringutest kasu sellest professionaalses, teaduslikus ja tehnoloogilises tegevuses või ongi nii-öelda uuringutega seotud ja tehnoloogiaga seotud valdkondades, aga ka IT-s, kinnisvaras, meditsiinis, ja nii edasi. Et siin on siis, joonisel on siis näidatud usalduspiiridega need vahemikud, et keskmine on seal kuskil siis selle tulba nii-öelda keskel. Ehk siis võiks öelda, et kõik, kes tegelevad nii-öelda teadus ja tehnoloogilise tegevusega, et kuskil selline keskmiselt 400 eurone palgalisa tuleb inglise keele oskusest. Kui vaadata ametikohtade lõikes, siis on kolm ametikohta, kus statistiliselt tuleb välja palgalisa on juhid, tippspetsialistid ja ametnikud. Ja need palgavahemikud on siis ka siin kuskil 250-400 euroni kuus. Ja taas siis kõik teised tunnused on arvesse võetud, et kui me võrdleme nii-öelda muude tunnuste lõikes sarnaseid inimesi, kes lihtsalt siis üks valdab keelt ja teine ei valda keelt. Ütleme, kui vaadata need uuringud tervikuna, siis tundub, et inglise keel on peaaegu, et ainuke, kui soome tööturgu arvestada, siis ka soome keel, mis määrab, aga tegelikult, kui võtta nii-öelda need muud keeled üksikutena, kuna neid valdab nii vähe inimesi, siis nad üksikutena ei tule välja, aga väga selge erinevus on see, et kahest keelest või kahest võõrkeelest on rohkem kasu kui ühest võõrkeelest. Et siin on need palgavahemikud toodud, mis siis erinevate keelte arvuga saadakse. Ja Eesti eristub väga paljudest Euroopa riikidest sellega, et tegelikult meil mitme keele valdajaid on palju. Et meil on 20% inimesi, kes siis ütlevad, et nad üldse võõrkeeli ei oska. 55% neid, kes oskavad ühte, 20% neid, kes oskavad kahte ja 5% neid, kes oskavad kolme või enamat. Et see nii-öelda 20% mitte ühegi keele valdajaid, et see on, me oleme sellega Euroopa riikide hulgas üsna tipus. Ja lõpetuseks mõned kommentaarid veel selle uuringu juurde, et inglise keel siis määrab nii-öelda kõige rohkem, eriti nii-öelda kõrgema oskuste tasemega ametikohtadel. Soome keelest on kasu selgelt siis, kui me räägime soome tööturu arvesse võtmisest ka. Vene keelest on kasu ainult müügi- ja teenindustöödes palgamõttes, aga vene keelest on kasu hõive mõttes. Et need inimesed, kes oskavad vene keelt, on suurema tõenäosusega hõivatud. Ja teistest keeltest, nii-öelda muude keelte oskusest on kasu tuli välja ainult haridusvaldkonnast, tuli saksa keele oskuse kasu välja seal, kus inglise keele oskuse kasu ei tulnud välja. Ja mida me tõestasime ka see, et mida muudes uuringutes on näidatud, et immigrandid, ehk meie uuringus siis valdavalt venekeelsed inimesed said rohkem inglise keele oskusest kasu kui eestikeelsed. Kurb tõdemus, millest ma jõua pikalt rääkida, on see, et venekeelsed inimeste inglise keele oskus on samas oluliselt kehvem kui eestlaste inglise keele oskus. Ja
lõpetuseks võiks siis öelda, et ma läksin nüüd nii-öelda lõpus algsest teemast kõrvale, aga me teeme väga erinevatel eesmärkidel inglisekeelset õpet Tartu Ülikoolis. Ja need õppekavad ja seal õppijad, kus tullakse, on väga erinevad. Tõesti nii, et arsti õppes on peaaegu 100% soomlasi ja on õppekavasid, kus on üle poole õppijatest eestlased inglisekeelsetel õppekavadel. Me ise näeme ja mida meie tudengid näevad ja väga selgelt hindavad selgelt kasu sellest rahvusvahelisest õpikeskkonnast ja sellest kvaliteedist, mis sealt tuleb. Ja selle juures on hästi oluline, et me saame valida parimaid tudengeid. Et me ei võta lihtsalt nii-öelda iga ühte, kes tahab tulla, vaid et on väga selge nii-öelda valikuvõimalus. Ja küsimus on selles, et kas me riigina ja ülikoolina oleme juba piisavalt tugevad, et täita seda eesmärki, mis on ülikooli arengukavas öeldud, et pakkuda kogu maailmas nii-öelda võimalus toetada kogu maailmas tipptasemel haridust, teadust ja tehnoloogiat oma inglisekeelse õppega. Ja küsimus on hästi selles, et kes selle kinni maksab. Kes on valmis selle eest maksma, et me seda tipptasemel teha saaksime. Ma selle küsimusega lõpetaks. Aitäh teile ja ma ei tea, kas on aega küsimusteks. Järgmist ettekannet on natukene pikem arutelu aega, aga 1-2 täpsustavad küsimust on praegu kaunele aega võtta. Tundub, et selline täpsustavad küsimus ei ole, et me siis jätame arutelu aega rohkem ja our next speaker